jotono khunugo jotono no diporka ha hingke angni rono kaisa kok sai khwnarwnai tama kok himale samprai khoroksa boyos busoro ungnai anumanik angni rono yang side khe roirnai do boni para borobo hingke bo mas kaisa kalang buta nokni nokhawi thangmani kisa boni bokhorok problem tongta mentally problem haini bangino bo biyang de buthangkha tama bo tongkha boni bwsa bwtwi rok mungsa silia haini bangino boni bwsala Facebook page o bo tele amo khairojak do post khairojak amo kwmamani ta hingke phone number sachi tongo yang side khe roirwnai nirok jodi sinuk tongbali hangkhe o number o call khaibai di haike si sibuta haike si bwsa bwtwi rok bo haino amo ongo chinta tongmani isale bwkharok tongthoknai je nuknai rok ta je nuknai rok kisa kosto khaioi no kisa inform rok baidi janok baidi hingke haifano ani bwsai sala hanta haidi phanani baba ba mansi thangpaili hangpa nokni nokhawi thangmani mas kaisa kaitong hapoi hingke ang kaisa kok sana hingke ang boni bwsalano sajak do ang hangrai ni o hangrai dokholni sapta o ta ang school thangphoro or jaga koiting yangsi nok phaimani koiting ta aro gari nokhorphoro athroplani oda hingke chong bo haino garini nokhor yakho hingke o kwmanai himani borok bo haino gari kabani himtongo hingke driver bai hamjakla ha nung ta kakhodi swkang nokhor gorol thang boni pore kadihi hingke haikhe ang chongtong hata bolle biyang yang sokai tonglai hing boni jaite gusitale khwuipung tongno haifano o bokhorok kisa among tongjola hamba mentality problem to hamba bo samale ta no phaiani bohairok no hathairok silia bohairok tong hanakta haini bangino kisa request khaio je nuknai khoboro baidi number o bon bwsa bwtwi rok belai kheno chinta ongjagoi wanajagoi tongbaili ha haifano bo ta wngjalangthang dera pera bohairokle wngjayo do ang o hangrani sapta o dokholo tila nugo budbar de bisibar de bohayo ta ang bohaino nogrigo thangoi phaioi hangrai paila hamba chwraino school tilang thangoi toihipro o gari auto lamapro afro nugo hingke ang bhaini saklani baba ani bwsai sapro aswk no khaijia do hingke jero se wangsukte muijo thake maha aro khaiplongso nugule hingke ang saklani baba no sajak hingke boni bwsala tongdo bono sairo dihi yahpa nokni kwmamani hingke nokhor thangmani hingke 1 mas kaitong ta lama rok de tongkha bai nogo de tongkha bazar bohairo de tongkha wanama swngse de bana Rayabari thana hingke killa Gomoti district Rayabari Sampraipara aronita haini bangino kaisa request khaio nukbaila hingke tei waisa inform khaioi janok baidi haini bangino bwswk rok boys ongnai bonolo sagrama leta tei kaisa kok sagra ang dongbor mela o thaiya de dongbor mela o thangpro narkel bagan o thangpro ta aroni bridge tongide ba London bridge haike hingke aro jaga ang bo haino hingoi tongla hata ang tola ani mokol problem ni bangoi bwsa kosto tabuk si kisa bithi rok chabui mokol drop rok luo amo chosma rok use khaioi amo chosma thon ta mokol kwsang tongo haike mukse buisi mokol sasi phiyokmaya tongta kahangke phiyokmaya wngka satung rok hingke si phiyokmaya hai mokol muksuri sima tongo haini bani ani mokol sasta mangthaha toma bo hunai kosom hwnkhe hunai hai o baha mokol muksrai tongmani bangoi o ani aroni mokolni baha bwsasi amung tongsi baha bara haikhlai hingke tei amo chwrai rokno buhaini phwrwngmani kosto wngta basi o borok ani khoroksa chalata amo hai satung toma si hoteo bo amo hai bridge bohairogo chosma kosom thu haihita ani chosma bo sikla chajaknai chosma ya bo ani amo chosma power jat chosma si satungo hangple na purple color khe nukjak tongo
Ingke nok sing ke kusung ke nuzak tanggo. Bo haino sang na we. Bus bai kha. Ano sikla saur hinta bagi. Ang hai yaw yes thui matong. Am hai ma temas kema am hai power sosma rona an bukara zona ayo thurota khorong chor si hinga. Bi o bai ni busaja bon sosman thui ni ko bhai. Khorong chor hinga. Ingke tabo hingke am thumani busuk ani mokol. Among tongta. Busuk tongthok. Hani bangina. Hai sianu ya. Ta bai bon. Oke, asuna tini rokke. Angke kogro rong ya sudo. Hani bangina. Kogro bai hake metho wi sarang ya. Video kharo time ya hani bangina. Tab hana saklan isun bai phe tiro to pro mai ro sabaye. Se video khai gra hi. Khai mani. Tini surape ani video na. Kabang ke share khai bai do. Jate ani video no baye. O borong nugla hangke khobor manai ja tabong ke manai kaisa na to mukhagun kosubirati khagra busle pulang ke belum bola itu lah nih ke paksa mesti masuk Cek belum kasih naik kage, godok mah. Mela, क्या मेला? Thung pura ya asuk simau. Bono nak piajo bolai beklai. Godok nak kisah klai. Tam bukur khokuran. Ta phiok de. Abo khungke palong sak na. Hel nai do. Kisah ke si hel jak. Dabangke helegeran palong sak bai. Alo tui saroi thogrona. Alo tui saroi thogrona. Mama khoi. Mama khoi. Mama khoi bu thai nang kha. Mama khoi bu thai nang kha. Kana akra bai. Sungsana haban tini kisah kasuna. Thograng mani amatrok nalang kan thograng. Coba musa bai sale. Mama khoi bu thai. Ala langka thograng mani. Tapi kisah kasuna. Kagin tempra sakla item hal katangsi. Tak suna. Tabok ke hele baila har tamara muso kaisha, pejo kaisha. Gamno subaye. Suna ipon pore bote ko dokrong ke perama kisah kerana. Ke yang bulan makhoi. Thum prakhaga. Nala. Ahan muso kaisha, pejo kaisha. Gezera su kaisha rana. Betul, berama kaisha rana. Sagna naik dong mesti.